טוב, בוקר טוב, שבוע טוב. Tuni sei diu chu hile, Rosh Hashanah ni a ibol diu ho jouse, a index, a topic index pa bou sei utin, a halakha ho isei lou diu. A halakha pa chu hile jing le sei nau tin na. Jing le 12 kah a Tashlich halakha ho, ipi ipi halakha ho chu. Tun tshuva. Tshuva bol ding aloupi dan, tshuva bol ding apoimo dan. Rabbeinu Yonah kiti pa in Shaarei Tshuva kiti lekhabu page number 1 a chu, mi khat tou in tshuva bol ding postpone abol a, delay abol a, postpone abol a ahile, a delay bolna jouse, anikho jouse chu chonsetna kisim ahi ti chu. Tunin chonset nabol kha tai. Tshuva nabol lou a, nakisem thah lou a, nakisih lou a ahile, nakisem thah louna nikho jouse chu chonsetna kisim ahi. Kona sei ham? Rabbeinu Yonah kiti pa in alekhabu Shaarei Tshuva kiti a chu ajih chu. Chua chu nikho jouse chu chonsetna kisim ahi chu. Chua chu chonset ibol jou jou le, ibol kha ta ahi jongle tshuva bol pai got ding. Tshuva delay ibol ngei ngei a, postpone ibol ngei ngei le, nikho jouse chu chonsetna kisim. Kohelet Rabbah kiti lekhabu, chapter 7, bung 15 na a chu, mi gucha te, mi gucha tamtah hi lengpan amat, jail a akoi. Jail a akoi intin, lha ijat ham khat jou le, jail a akoi ho loi chu akhailih ding a um. Hiche ho loi chun, kikhailih ding anop lou jeh uva ipi abol tou vam, jail noi chu lei chu ku alai u. Ku alai uvin tin, ku sunga pat a chu kitholdoh uva, jamdoh u. Jamdoh uva, alah uva, mi khat, mi kichehsah pa khat chu ding den, jamdoh lou. Mi tzadik pa, ti taute. Amapa chu jamdoh lou. Amasanga ku jamdohna ding mu, jamdoh lou. Khonunga guard pa hunga, jail guard pa hung intin, avet le mi jouse jamdoh mi khat sese um. Jail ngah pa in, ajam lou pa chu vo kit tan avo e ti chu. Jamdohna ding lampi namasang tah a um a najam lou, mingol pa atin jep kit tan ajep e ti chu. Kikhailih ding bou hitalou in, jep kit tan ajep in, amit jong asut chot pi e ti chu. Thi masang ngel. Lhakhat jou le kikhailih ding a, lhakhat masang, lhani masang ho a chu, amit chot jong chu athuh ding tin ahi chu. Mingol pa ahi ti chu. Hinge, leiset thu a isei ding uva ahile chun, leiset tahtah chu hile chun, jail a kona jam ho chu, ajam lou pa chu punishment apeh lou diu ahi chu. Ajam ho joh chu amat kit ngei ngei leu punishment sangtah amat diu ahi chu. Ti chu Pathen thu hung hi teng le vang chu khuti lou ahi chu. Pathen in tshuva bolna ding lampi nakoipeh a najamdoh lou. Nachonsetna a konin jamdoh inlang kihuhdoh tan. Tua jail a ajamdoh lou pa chu koi ham? Pathen in tshuva bolna ding lampi koipeh a jamdoh lou pa tin ahi chu. Achonsetna um den den nalai pa. Elul lha eipeh u, Rosh Hashanah masang, Yom Kippur masanga kisihna ding nikho eipeh u. Yom Kippur masanga dinga ni 40 na Elul lha a pat a chu. Hiche kikah a chu kisihna ding Pathen in lampi eipeh u, Minhara, cave, kuhom, leihom eipeh u, jamdohna ding ichonsetna a kona jamdohna ding eipeh u, eiho idin den nalai u. Brit Milah ibol pau jong hi. Brit hung kiti teng le, Brit chu ipi ham ti ahile, Leviticus tah khatna khu abung achang vang kahaimil tan tin. Hichea khu nalungsung u cheptan uvin ti chu. Physical a Brit nabol a, nalungsunga natan lou le kana lou ahi chu. Tunia pat a hi Pathen thu kajui mong mong ding hitai, Brit bol in ti chu. Lungsunga chep itan lou le kana lou chu. Aban le, lekhabu Divrei Moed kiti, page number 28 na chu. Ipi asei em ti ahile, leiset mihemte ho chu, Leiset mihem dungjuia chu hile, ajamlou pa chu michonpha a kisim a, ama joh chu Pathen in, lengpan reward apeh ding ahi chu. Hinla lhagao thu a hung hi tengle vang chu, ajamlou pa joh in punishment aneh ding ahi chu. Tshuva bollou pa tina ahi chu. Zohar Chadash kiti lekhabu, Zohar Chadash lekhabu a chu, namitchang ngela tshuva bolna ding, jamdohna ding lampi namu a, kuhom namu a, najamdoh lou chu, namitchotna ding ahi ti chu. Ipi ham namitchotna pa chu? Atonsot na tshuva bolna ding umtalou ding. Mihem khat in tshuva abol ding ahile, Elul lha a hi abol ahile, nom dehset ahi ti chu, lampi nom dehset ahi ti chu. Tunnel ahom pen ahi ti chu. Ahom namu pen a, kot kihon pen a nalut lou ahile, kot hung kikhah ding ahi chin jo tengle. Elul lha hung kichai le, Yom Kippur hung kichai henlang hile, hiche kuhom pa chu kihuh bing ding ta, lampi umtalou ding. Tshuva bol nom nang le chun, tao kit a natao ngai ding ta. Elul lha sung, aban le Aseret Yemei Tshuva sunga jong khu, ibol jouse kum khat sunga ibol tabang ahi ti chu. Rosh Hashanah ni khu Aseret Yemei Tshuva a dinga ni khat ni hung hi ding intin, hiche ni a kona ni 10 sunga khu, na, ni 10 sung um intin, ni 10 sunga chu ijat nalahdoh le, ni thum nalahdoh ahile ni sagi hi ahi chu. Weekday ni sagi hung hi ding ahi chu. Khat chu Sabbath hi a. Rosh Hashanah ni teni nalahdoh, chuteni Yom Tov hita. Sabbath nalahdoh le, Yom Chol mong mong chu, weekday mong mong, Yom Chol mong mong sagi lhing ahi chu. Hiche ni sagi sunga naboldoh jouse chu kum khat sunga nikho jouse ahop tha ahi ti chu. Aseret Yemei Tshuva sunga Monday chun kum khat sunga Monday jouse asem phat. Aseret Yemei Tshuva sunga Tuesday chun kum khat sunga Tuesday a nachonsetna jouse, nalhinlelna jouse, Wednesday jong, Thursday jong, Friday jong, Saturday jong. Chuti ahile Aseret Yemei Tshuva sunga chu strict tah a hinkho man ding, thengtho tah a hinkho man ding, kilom tah a hinkho man ding, Juda hinkho man ding. Tun, Aseret Yemei Tshuva sung chun, jingkah seh a kikhom lou pa jong kikhom ta hen lang. Na. Niseh a Torah sim ngai lou pa, aning khat a phone thai thai pa jong chu Aseret Yemei Tshuva sungin aphat ong nei jousen Torah ve hen lang. Aphat ong nei jousen Bible sim hen lang hile, kum khat lhung kei a Torah sim tabang hi ding ahi chu. Asim ni chu Monday hile, Monday jouse a Torah ana sim pa hi ding ahi chu. Hitabang chan chu Pathen in eipeh chu ve ta. Ei lungset dan dan u Pathen, ei ngailut dan dan u chu. Hichen geiya thilpha ibolna diu lampi eipeh u chu. Kum khat lhung kei a bolna ding jong shortcut eipeh nalai u chu. Tua isei u. Divrei Moed chu, Zohar lekhabu in asei bena a chu, guchate ati chu ipi jeh a gucha mina chu aput ham? Guchate mina ipi jeh a example anei ham? Na. Ipi jeh a michonsete ati lou, ipi jeh a guchate khel khel chu example anei ham ti chu. Zohar lekhabu in. Ipi jeh ham tile mi gucha ahi mau chu lai ho jong. Pathen in keng napeh a, Pathen in mit napeh a, Pathen in namit chu ipi dinga anapeh ham? A Torah vetna dinga, Pathen in nabil chu ipi jeh a anapeh ham? Divrei Torah ngaina dinga, nang ipi a nangai o, thangjam la ngaina anei chu. Namit ipi a naman o, Gentile te kichepna ho pon navet nei chu. Gucha nei chu la. Mi khat in sangan ahilou le bong akhel ta chu. Bong neipa koma, nabong hi lou kakalsah nom e. Phaicham kakalsah nom e, phaicham a lou. Phaicham lou kakalsah nom e nati a nakhel a, nangin phaicham hilou a mul. Mul lou nakalsah ahile, mi gucha nei chu. Hitobang ma chu Pathen in imit chu ipi dinga eipeh u ham? Torah vetna dinga. Torah vetna dinga napeh a ipi navet o, kosel lou navet, chanoa lou navet. Kolte film navet, Meitei film navet. Korean ho kivon dan na copy. Kolte thilbol pou napachat a navet vet jing, Messi ho bolpeh pou navet, Ronaldo ho bolpeh pou navet. Gucha nahi chu la. Namit chu Pathen koma ipi dinga nakhel ham? Torah vetna dinga nakhel ahi chu. Nakeng chu Pathen koma ipi jeh a nakhel ham? Houin jotna ding, Beit HaMidrash jotna ding, Shiur jotna ding, kilep lele na dinga napeh hilou pi chu nakeng chu. Jam lele na ding hilou ahi chu. Nakhut nakeng, natahsa chu Pathen in ipi jeh a apeh ham? Torah sim theina ding le Shiur umna muna gatou theina dinga, gaum theina dinga, twikhanglen a gakijapna ding hilou. Ve tavang, twikhanglen a nakijap jeh a navom chu mo sun het va. Khatvei a chu isei hai u, kahin seipeh kha lou. Twikhanglen chu reshut khat ahi chu, domain khat ahi chu. Domain khat ahi tah jeh a chu, ichan kikah ham, mihem in mit a mu theina kah chu domain khat ahi chu. Domain khat ahi tah le numei pasal kijap khom phal lou ahi chu. Pasal kijapna chom ding, numei kijapna chom ngai ahi chu. Hetauva. Kijap phal lou hilou, kijap phal hijongle numei pasal kilheh khen ngai ahi chu. Juda hi ve chu, Juda chonna chon ngai ahi chu. Polche tah a tia numei pasal kimix khom ding dilou. Ban le, leng Manasseh, Manasseh lengpa chu, thusim jong nahet mai thei u. Hezekiah chapa Manasseh. Hezekiah jinu chu koi ham? Isaiah hu chanu ahi chu. Hezekiah chu koi ham? Leng ahi chu, leng tzadik khat ahi chu, Hezekiah hi. Acha tzadik jeng. Ama hin ji neilou ahi chu, Hezekiah hin. Ji neilou intin, Isaiah hu themgao gachen tin, Hezekiah, nang hi nathi ding, nahin lou ding kati chu. Ipi ham nathi ding nahin lou ding chu? Tamut velo tichye ti chu. Tamut chu thi ding tina a, lo tichye chu nahin lou ding tina chu. Ipi aseina ham iti ahile, hiche lai leiset a nathi ding, olam haba jong chanvo nanei lou ding tina ahi chu. Ipi jeh a o ti ahile, Isaiah hu in ji nanei lou jeh a. Ji kanei lou mana ipi a ki relationship na um ham ti chu. Olam haba kalut lou ding chu. Ji nanei lou ahile Pathen program chu flop hite tina ahi chu. Ji nanei lou ahile chun Pathen program nasu flop, Pathen in nang nasem a kipat na chu amapa a kona hi mi hijat jat peng ding ti program asemsa chu. Ji nanei lou ahile Pathen program nanga kona hung peng ding jouse ki cancel tai chu. Chujeh a chu nathi ding, nahin lou ding atipeh Isaiah hun. Ezekiel themgao in, naseipeh inge ti chu, Ruach HaKodesh a kona kamu dungjuia, keia kona hung peng kachapa Manasseh hi mi phalou tah hung hi ding ahi kamu e ti chu. Chujeh a ji kanei lou ahi ti chu. Hitabanga cha phalou kanei sangin ji nei dang katin, cha nei dang kate kati ahi ti chu. Isaiah hun ipi asei ham? Ache laitah chu min nachonset nate chu. Nachapa phat ding le phat lou ding nang thu hilou. Pathen program chu nasuh flop lou ngai e ti chu. Atile Ezekiel themgao in, chuti ahile nachanu neipen ti chu. Nachanu chonphatna toh, nang chonphatna jal toh, apu chonphatna jal toh, kei chonphatna jal in, kachapa ase ding pa jong chu themkhat phadom inte. Hijeh chun nachanu toh nei kichensah in ti. Achanu toh kicheng hon a, Manasseh hung peng a, ama khanggui a pat a hung peng a, Manasseh chu ipi hung ti tam? Kum ijat ham lengvai apoh chu? Kum 55. Kum 55 lengvai apoh sunga chu kum 55 lah a chun 33 minus ti ijat ham? 22. Kum 22 sung chu Avodah Zarah houna a hinkho aman chu. Alengvai poh sunga mipi jouse jong Avodah Zarah ho, ahousah. Milim semthu ahousah. Koi tabang milim semthu hou lou chu, alol kitan ding. Hichen geiya chu dan ana sem e chu. Ama Avodah Zarah ho chu nasa e chu ho. Huisi e chu. Tulai kol hon milim semthu hou khu imacha hilou nalai e chu. Manasseh ho khanga, Manasseh lengpa ho khanga, Avodah Zarah ho agut chu thei dan dan u chu. Adil chen jong akhodoh leu va lhai leu jing jiu ahi ti chu. Milim semthu houna dinga. Chuphat na Pathen in Babylon gam a, Babylon lengpa ahin sol a, suh a ahung kai ta chu. Manasseh jong suh a kai intin, Manasseh chu thih bom sunga aheng e ti chu. Thih bom sunga ahen intin, anoiya mei ati. Babylon lengpan. Kagel tavang. Thih bom sunga inoiya mei kiti ding nalai. Namin ding e chu. Hahsa aval phat na chu hung kigeldoh tai ti chu. Pathen jouse ahin kou tai ti chu. Buddhist ahin kou tai ti chu. O Buddhist. Hung ta mong mong lou e chu. Krishna ahin kou kit e chu. Hung ta mong mong lou e chu. Joulinthang ahin kou kit e chu. Hung ta mong mong lou e chu. Khatcha hung ta lou u. Chuphat na apupa in, apan ana hil. Devarim bung 4 chang 30 na kisei. Amapa chu kakou ding, Pathen chu kakou ding intin, eidonbutna le pha, eidonbut lou ahile Pathen dang ho toh kibang chet ahi. Achu va bol dan gagel tavang. Anop thu a chu va bol, force a chu va bol hi chu ve ta. Chu va abol nasana jong chu Pathen apatep nalai chu ve tavang. Pathen kakou ding intin, eihung kithopi le pha, eihung kithopi lou le Pathen dang ho toh kithahat chet ahi ve ti chu. Devarim bung 4 chang 30 na chu. Hiche phat na chu Pathen in ipi asei em? O mi phalou pa. Mi phalou hi jing jongle chun nataona hi kasan lou ahile, khonunung tengle chu va bol nom te hon, Manasseh a bon sang lou, kei a hung sang ponte ati kha diu ahi ati intin asan ahi chu. Alou thei lou asan ngai ahi chu. Ale asan ding ahi phat na chu vantil te hung kiphin tauve ti chu. E, Pakai hithei lou di, hitabanga mi chonse pa hi ataona nasan thei lou di tiuvin vankot jouse khah uve ti chu. Vantil ten. Vankot jouse akhah u, chuphat Pathen in jong asei ta chu. Manasseh taona o kajahpeh lou a, kasanpeh lou ahile kasei banga chu. Khonunung tengle chu va bol nom te in na. Akisem thah nom ten ahung tao tengle ipi agel diu ham? Manasseh a sang hih leng, mipi ten jong, akisem thah tia sangpeh ngai poi, tia asei diu ahi jeh in, mi akisem thah nom le kisem thah theina chance um e, tia agel theina diu ve tia akisei a kavot. Alengtouna Pathen Lalpa, Pathen laltouna noiya hin ku avit vang e ti chu Pathen in. Avi vangin in chapang a chu Manasseh taona o ngai chu. Hicha chu veleu chun. Vantil te in asei u chu. Toldot lekhabu, Toldot Yehoshua kiti. A lekhabu a chu, Pirkei Avot, Masechet Avot, Daf 18, Amud Bet na chu hilchetna ape intin, Toldot Yehoshua in. Maran Rishon LeZion in, Maor Israel Drushim page number 23 na jong asei. Ipi ti asei uvem tia ahile, Manasseh chu Pathen in Jerusalem a anungsol e ti chu. Jerusalem a anungpoh intin, chujou a chu, chuva abol. Chuvang hi Pathen tahtah ahi nai, ti ahet phat na chu, chuva abol intin, chuva abol jou nunga hi kum 33, kum 55 lah a chu, kum 22 chu Avodah Zarah houna ana nei. Kum 13 chu chuva bolna anei a, Pathen tahtah in hou ahi chu. Hichen geiya chu, ve tavang. Manasseh in chuva abolna chu, force ahi chu. Hichen geiya chu ahivanga Pathen in asan nalai ahi chu. Chea chu eiho chuva jong asan mama ding ahi chu. Chuva ibol tahbeh uva ahile, kinep lelna ding umlou. Pathen koma chuva ibol pouva ahile. Abana ngai tavang. Talmud Yerushalmi, Masechet Makot, Daf 2, page number, halakha number 6 na chu. Chihna adong uve ti chu. Chihna adoh uvin tin, o chihna, mihem chu achonset ahile ipi lo ding ham, tia adoh uva ahile wisdom chu. Adoh uva ahile ipi ti a reply am? A reply na chu hoiya kijih am? Proverb bung 13, chang 21 na chu kijih chu. Wisdom in, chihnan, chuva bolte ipi lo ding ham, tia adoh uva ahile, adonbutna chu, Mishlei bung 13, chang 21 na chu. Ahinkho lhung keiya, hahsatna, gentheina athuh ding ahi ti chu. Tichun, lekhaper abol ding, achonsetna sop thei ngai chu. Abana chu, themgao ho adoh u, prophecy. Prophecy pa adoh u, michonse. Michonse chu hung kisemthahna dinga ipi bol ngai ham, tia adoh uva ahile, Ezekiel themgao, bung 18, chang 4 na a chu adonbutna pe intin, athi ngai e ti chu. Achonsetna sop theina dingin athi ngai e ti. Abana Torah adoh kit u. Torah ipi lo ding ham, michonse chu, tia adoh uva ahile, korban hin cho hen ti chu. Beit Hamikdash a korban hin cho hen, hutile achonsetna kithoidam ding ahi. Tulai a korban chu ipi ham? Tulai khanga taona, Shacharit, Mincha, Arvit, hoitah a mangpa chu korban ahi chu. Hetauva. Korban thalhenga ibol u chu Shacharit, Mincha iman ho hi. Beit Hamikdash um lai hile, hitabanga siddur kakichoi uva itao lou diu ahi chu. Iche diu, korban ichoi diu, Kohen pan alhan lhan ding, kilhan ding. Eihon ivet diu, inga diu. Jingkah tengle. Mincha teng jongle iche kit diu, ibol kit diu. Kohen pan abon ban abol ding. Arvit teng jongle. Hicho chu umtalou hijeh a eihon ikitao ta chu tua hi. Hichu Torah abana Pathen adoh. Pathen adoh uva le ipi asei am? Kisih hen. Kisih hen, chutile kangaidam ding ahi ti chu. Hetauva. Pathen chu ipi iti uvam? Mi khoto them iti chu Pathen chu. Lungset khoto them, mi ngailut them, akhang akhanga jong mi chonsetna ngaidam a, mi chonsetna jong gotna pe thei. Wisdom adoh uva ahile, gentheina hinkho lhung keiya thoh ding. Prophecy pa adoh uva ahile, athi ngai e. Torah adoh uva ahile, korban hin choi hen. Pathen adoh uva ahile, kisihna lunggel nei hen. Joy sei u. Chuva lampi pa chu Tehillim, Psalm 90, chang 3 na a. Mihem pa chu daka ana hin nungpui e ti chu. Daka chu eipao ipi ti le dem kahet lou. Eimi Bible kavet le khatcha jih lou chu. Eimi Bible pa khu la theina kum, la theilouna kum um ji ahi chu. Khatcha seidoh, asei dih ngailou ahi chu. Mihem pa chu daka ana hin nungpui e ti chu. Daka chu ipi ti le dem kei jong kahet dih lou pi chu. A daka pa power chu ipi ham? A daka pa chu spelling bol le chun. Dalet, Dalet Kuf Aleph. Dalet Kuf Aleph hintin. Dalet a kona ipi koudoh thei um am? Mihem pa chu hitabang hiti thil thum, spelling thum ho chu Dalet Kuf Aleph hi chonset thum tin ahi chu. Hiche chonset thum abolna a kona Pathen in anungpui thei nalai ahi tin ahi chu. nakisim nom le Psalm 90 verse 3na chu. Hichea chu Dalet chun ipi chonsetna koudoh am? Dam. Dalet a kona dam. Dam chu ipi ham? Thisan. Thisan asei chu ipi kiseina ham? Murder, mithat, tulthat. Khaf a kona chu ipi akoudoh am? Kokhavim. Kokhavim chu ipi ham? Ahsi. Ahsi chu ipi aseina ham? Milim semthu ho ho tina chu. Aleph, Daka spelling a Aleph a kona ipi akoudoh am? Isha. Numei tina chu Isha chu. Ipi asei nomna ham Isha ti chun? Jon thanghoi. Tulthat, milim semthu ho, jon thanghoi. Chonset thum. Ahuiset chet. Leiset chunga dinga. English a isei ding le three cardinal sin ti chu. Ahuiset chet tina chu. Hiche ho hi chonset jouse api ahi chu. Chonset jouse api, murder, tulthat a kona bahjam tamtah um kit. Milim semthu ho a kona chonsetna bahjam tamtah um kit. Jon thanghoi a pat a bahjam tamtah um kit. Chonsetna. Ahivang hiche thum ho hi api ahi chu. Chonset api thum ho. Hichenga chu achonset tah jongle Pathen in chu va abol pou le kanumpui ding ahi ti chu. Hoiya kijih am, Psalm bung 90 chang 3na. Hoiya pat a kijildoh ham, Rabbi Elazar ben Durdaya kitipa in. Masechet Avodah Zarah, Talmud Masechet Avodah Zarah, page 17, Amud Aleph na. Chuchu tshuva chungchang thu hin tin, tun shofar chungchang thu a. Rambam in, Rambam lekhabu chapter 585, halakha number 4 na a chu. Hiche chu Rambam in hoiya pat a alahdoh ham, Amos bung 3 chang 6 na pat a alahdoh. Khopi sunga sumkon kimut toh, khoneocha sunga sumkon kimut chu ipi a kikhetna um am, ati chu Amos in na. Amos themgao bung 3 chang 6 na. Hichu Rambam in alekhabu a chu chapter 585, halakha number 4 na chu hilchetna pe in tin, ipi ti asei em tile, khopi sunga sumkon kimut chu itobang ham, khopi sunga fire brigade hung ging tobang ahi ti chu. Khopi sunga fire brigade hung ging chu mi jouse kicha am? Ha? Mi jouse kicha lou pi chu. Khopi sung, khopi lentah sunga fire brigade ging akija le mi jouse tija lou pi. Ipi jeh ham, fire brigade te akineppi jeh uva. Pheldoh nauvinte, amo um nauve. Khopi neo sunga shofar kimut ati pa chu ipi aseina ham iti ahile, khopi neo sunga chu thinglhang kho khat a, neo khat sunga chu dah hung kikhen ta chu. Tang, tang, tang. Hung kikhen chu mi jousen, khuti ti tave ta, ati lou hel ding, ami takin bucket an kidop diu, tui an kidop diu ahi ti chu. Mei chu aphel got tei diu ahi ti chu. Kho neocha sunga chu na. Fire brigade ho umlou hijeh a chu. Hijeh a chu Rosh Hashanah nia shofar kimut khu, khopi sunga shofar kimut tobangin gel hih inlang, kho neocha sunga kimut tobangin gel in ti chu. Amit takim in na bucket hin kidop in. Amit takim in tshuva bol in ti nei chu. Shofar mut ding kona khu bracha kisei, bracha ni kisei. Lishmoa kol shofar toh Shechianu kisei intin. Amen ti dinga bon nga ding, Baruch hu Baruch Shemo ti ho donbut lou ding. Din puma bracha kisei. Bracha kisei pet na ho kiding, kingai. Lishmoa kol shofar, amen. Shehechianu, amen. Ti jou le tou ding. Mipi atou chai teng le shofar mut pan din puma mut ding. Aban le, jing le Shacharit. Jing jing. 29 Elul. 29 Elul nikho a hi Hatarat Nedarim ibol le phai ti chu. Abang khat loi in adih tah a chu 1st Elul, Rosh Chodesh Elul a chu ina bol diu dol ta chu. Ahilou jongle 29 Elul jing khu, jing jingkah Shacharit kichai chai le, ipi na bol, ipi bol diu ham? Hatarat Nedarim. Mipi akeh khat tou ding, akeh khat ding ding. Din puma sim ding ten asim ding. Ading te in, atou te ho loi, tukum sunga na kihahsel khah na jouse, na kitepna jouse, na kihahselna toh na kitepna jouse chu ongthol ahitai, nuimang ahitai, nuitheng ahitai. Sim diu, chuteng le kilhah kit diu, khat te tou kit ding, khat te ding kit ding. Chuti lou ahile, koi tabang Hatarat Nedarim bol lou um ahile, Talmud Masechet Nedarim. Talmud Masechet Nedarim, Daf 23, Amud Aleph na chu. Ipi asei em, koi tabang Rosh Hashanah masang le Yom Kippur masanga Hatarat Nedarim bol lou a, kum lhung kei a kihahsel, kahung ding ahi, hung lou. Aloipa koma ibol ding ahi, bol ding hi phat a kilep mang. Na kitepna ho, kihahselna, kitepna, na neikhah jouse chu na jui lou a ahile, na bulhit lou a ahile, ipi ti ding ham ngai tavang. Masechet Nedarim a chu. Masechet Nedarim in, Masechet Shabbat 32 Amud Bet na chun hitin kisei e ti chu. Na chate toh, na chapa kum 13 lhing nailou ho, kum 20 lhing nailou ho kati na. Kum 20 lhing nailou ho toh, na jinu, na kihahsel, na kitepna jeh a thi lo thei e ti chu. Jinu it lou na um uvam? Chate it lou na um uvam? Pao mo lou a na jinu chu akhoh behseh ahile, hahsel in, kihahsel in lang. Tua chu isei chu ngai tavang. A source dihtah pa chu ahile, Masechet Shabbat, Talmud Masechet Shabbat, 32B na. Koi tabang akihahselna jui lou a, akitepna jui lou a chu, achate toh, ajinu thi ding ahi ti chu. Hatarat Nedarim a chu jao thei. Numei ho chu akihahselnau ajui lou uva ahile ataonau ni 40 kingai lou. Ataonau Pathen in ni 40 tao jongle, itobang in tao jongle, angai lou hi chu. Pasal ho a jong ataonau angai lou hijongle, effect hat amaho chu extra khat kihap be ipi ham. Achanu, achapate toh ajinu thi thei. Hiche ataona kisang lou, ni 40 sung kisang lou kiti pa chu hoiya kijih am? Kaf HaChaim 500, Siman, chapter 581, Halakha number 12 na a chu. Hiche Kaf HaChaim chun hoiya pat na aladoh ham? Zohar lekhabu, Parashat Pekudei, page number 249B na a kona aladoh. Koi tabang Hatarat bol, Hatarat Nedarim bol lou a akihahselna ho, bulhit lou a, bol lou a, jui lou te ho loi chu, Pathen in ni 40 sung ataona mun chom a koi pe ti chu. Out of case, quarantine a koi. Chea chu jing jingkah le Hatarat Nedarim nana bol diu. Okay? Kei ka um lou ding chu. Makjon nei vam? Ha? Makjon nei uva ahile bol leu chun. Um chu. Rosh Hashanah masanga jong, Rosh Hashanah makjor a um chu kei chu Hatarat Nedarim. Tov, abana, topic bana lut utin. Rosh Hashanah nia taona aloupi dan. Masechet Rosh Hashanah, Talmud Masechet Rosh Hashanah, Daf 16, page B na. Rabbi Yitzchak, Rabbi Yitzchak in asei chu, kum lhung keiya mihemte hi itaonau hi, mi genthei taona toh kilou poi ti chu. Mi jouse phat sea itaona jouse hi mi genthei taona dan in itao pouve ti chu. Mi genthei taona chu itobang chu mi genthei taona kiti ham, broken heart tah a tao ho chu. Puldouna, hahsatna neiya tao ho chu mi genthei taona kiti ahi chu. Phat sea mi genthei taona a natao thei ahile Pathen asan ding. Ahivanga ilungsung u, eiho ilungsung u kipah ahi chu. Israel ihung lhun tau, nom ta. Kipa um ta, bu hon ngai talou. Bu hon ngai talou, nom tah a imut ding, breakfast ding kol le kitho ding. Kikhop jong ngai lou. Pasal lang ho themkhat gunchu na. Ijat vei sei vang kana lou chu la. Tijat. Imacha nabol lou sung beh uvin kikhom ji vo, khatcha kimu ngai lou chu. Alou chal thei dan dan lou. Breakfast na chu la na dim set set kit ji. Breakfast na sa nong lap lou. Hitabanga chu lungmon na nei ji ti nei ji na. Mihem khat chun gentheina, lungkhamna, lunggimna, hahsatna anei teng le Pathen ajot nei chu. Ipi jeh a Pathen najot lou ham tuta dia, nakipah behseh jiu va. Nom nasah val tou. Hahsatna nanei talou. Na in uva nahung chen teng leu he, bhara nan kipe jou lou teng le Pathen nan geldoh diu chu nave tau. Chang chu ageldoh lou te in savei joh ageldoh ding ahi chu. A bank minus ta sum lut ta mong mong lou. Slow mo ham pu chi vi ham phone ahi chu. Ka sum u ipi ti ta o. Khapan na mai khau chu la. Kon ba chu chu nan nei vin ti ya. Nuk tu la na man jiu hen ti kit nalai ding ahi chu. Hichea chu i genthei teng le Pathen kigeldoh ahi chu. Leiset chunga dammona ho jong ipi jeh a kidammo ham. Pathen in ama koma i tao diu adei jeh a, i taonau angainom jeh a. Ka chapa, na o ka jah kha lou na sot tai. Na dammo sah ing katin tu beh beh in hung tao tong o, na o ka jah nom tai ti chu. I miss you. I tao lou val teng le, i chonset val teng le kidammo nom. Dammona kiti jong Pathen a kon, damna kiti jong Pathen a kon. Hichu i geldoh tau. Chu emuna hi, chu Pathen tahsanna khat hi chu jong hi. Leiset chunga thilsoh jouse Pathen a kon ngen. Na dammo, na luchang anat, na oi anat ho, na sana jong Pathen a kon ngen hi chu. Kigeldohna ding ngen hi chu. Pathen in na o angainom jeh a an natsah hi a nangin ipi na bol am. Pharmacy pa na call ahi chu. Luchang natna dia ipi lou lou na koi e, ti chu. Veleu chun. Rosh Hashanah nia i taonau hi. Rosh Hashanah ni toh Yom Kippur ni a itaonau hi, kum lhung keiya chu broken heart puma tao ngai chu. Broken heart puma lunggil tah a tahtah ding momo a natao leu Pathen in asan hi a. Rosh Hashanah ni toh Yom Kippur a chu lungkhamna neilouvin tao jongle chun kisang ahi ti chu. Loupi dan chu ve tao. Hichen geiya chu Pathen in chance eipeh u chu. Hoiya kijih am? Midrash Zohar Tov kiti in, Tehillim, Psalm 102 na chu hilchetna pe intin, Rabbi Yitzchak in asei. Beit Hamikdash in neilou. Beit Hamikdash neileu hen ichonsetnau korban ikichoi, igachoi uva ahile ithoidam diu. Kohen, thempu, themgao neileu hen ichonset khah tauva ahile, themgao pan eithoidampi thei u. Atu khanga hitobang chu umtalou, Beit Hamikdash umtalou, themgao umtalou. Kon eithoidampi diu ta? Rosh Hashanah nia itaonau toh, Yom Kippur nia itaonau chu, themgao pa toh Beit Hamikdash tobang ahi ti chu. Amani hin eithoidampi u. Hichea chu amani chu jon popo tang. Rosh Hashanah ni toh Yom Kippur chu jon in jon popo tang. Hichen geiya chu kum lhung keiya nataona jouse sanga sang jo ahi ti Yom Kippur nia nataona chu. Kum lhung keiya nahung tao lhung keiya ahile, ijat natao doh dem, 300, 400 lang natao doh mai thei chu. Rosh Hashanah nia nagatao ahile, abona hop tha soh kei. 300 ho sanga tam jo, loupi jo. Lekhabu Chagim Uzmanim kiti lekhabu a chu page number 56 na a. Rosh Hashanah ni le parashat, ipi parasha isim diu ham iti ahile, Sarah Imeinu in nao avop chungchang thu isim diu. A parasha a. A Haftorah a Samuel themgao, Hannah in Samuel themgao apenna ding ataona chungchang thu. Ani ni ni le, Rosh Hashanah ni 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 le, Yitzchak, Akedat Yitzchak, Yitzchak kithoina chungchang thu isim kit diu a parasha. A Haftorah a Jeremiah isim diu. Jeremiah chu Rachel taona. Chua inu teu, Rachel, Hannah, Sarah. Amaho cheng chonphatna pa. Adihtah a Sarah Imeinu, Hannah, Rachel. Amaho cheng hin naobu aneilou ahi ti chu. Pathen in asem a kipat a naobu aneilou. Naobu neilou in ipi tile nao nei thei o? Ne tauva. Rosh Hashanah ni a koi ham nao hin vop chu? Sarah, Hannah, Rachel. Chua chu Rosh Hashanah nikho a hi ima jouse Pathen in ase, kasem thah ahi ti chu. Athah beh a, renew kabol nahiuve ti chu. Mi khat pa in apungsi. Apungsi intin pungsempa koma gache a, ven kapung hi nasem phat thei ding hinam kahepoi. A spring jouse kitang lha gam. A spring jouse koi gam. Athi jouse koi gam, kihetel gam. Nasem phat thei ding hinam gave o, ti chu. Khat pan avetna. Angol thim nei ham ti chu. Hiche pung hi kei sem ahi ti chu. Pung sempan. Asempa koma nahung a nasem thei ding hinam nati. Hijeh chun Rosh Hashanah ni a atao tapou. Yom Kippur ni a atao tapou chu Pathen in asempa kahi chu la. Ken semmo kanei o. Kasem tila, naobu neilou a kasem nu jong chu ken Rosh Hashanah ni le kalhehmo neisah o. Bolmo nei inte nei ti ham ti chu. Chu jouse chu inu teu tao hat jal ahi chu. Langkhat kit a Hannah ho, Sarah ho, Rachel ho chu ipi jeh a Pathen in nao nei theilou a sot tah a koi ham? Ataonau angainom jeh. Ataonau angainom jeh a chu nao nei thei lou a sot tah koi, ataona ngai ngai ding Pathen enjoy bol ahi chu. Kachanu taona hi, kachapa taona hi. Leah chu hi kit le ve leu chun. Leah chu hi kit le Jacob jinu, Leah chu hi kit le kaden. Cha tamtah nei kit nei chu. Nao neina factory bang kit jing ahi chu. Rachel ahile gatao ahi chu. Rachel ahile Jacob koma cha neipi in gati chu Rachel in. Jacob in, kei hi Pathen beh kahi a, nang cha kapeh diu ati chu. Nei taopi in gati chu Rachel in. Na taopi thei ponge Jacob, na taopi thei ponge ti chu. Ipi jeh a o, broken heart na kanei poi ti chu Jacob in. Ipi jeh a o broken heart na nei lou. Leah a kona cha tamtah kanei ta chu le. Cha nei theina, cha nei thei louna lungkhamna kanei talou ahi ti chu Jacob in. Na, Leah a kona tamtah nei ta jeh a chu. Lungkham talou ahi chu. Cha chungchang thu a. Rachel koma asei chu, nang kitao in ti chu Jacob in. Nangin pohnatna nanei hin, nao nei nopna nanei, nao nei thanopna nanei, ahivang nanei thei lou. Jeh a chu broken heart nanei hin, nang kitao in ti chu. Jeh a chu adihtah a, neinom tahtah a, adihtah a itao ahile, akisang lou umlou ahi chu. Tua isei inuteu thum ho sese hi Pathen in, Masechet Yevamot, Talmud Masechet Yevamot, Daf 64, Amud Aleph na a chu. Amaho sese hi naobu neilou ahiuve ti chu. Naobu neilou in cha nei thei ahile Pathen in bolmo neilou ti nei chu. Rosh Hashanah nia. Ban le Gemara, Masechet Rosh Hashanah, Daf Yud Dalet, Daf 14, page number 1 to Daf 10, page number 2 na a chu. Rosh Hashanah nikho a, Nifkeda Sarah Imeinu, Rachel Imeinu, Hannah Imeinu. Thil nga suh Rosh Hashanah nia ipi ipi ham. Sarah nao avop, Rachel in nao avop, Hannah nao avop ni, Yosef jail a pat hung potdoh ni, Egypt gam a isuhchan nauva, na itoh nauva pat a suti imu niu. Suti imu pat niu. Rosh Hashanah, leiset chunga Rosh Hashanah nikho a thilsoh nga ho chu, cheng chu hi chu. Hinge, Sarah Imeinu in nao avop chungchang thu chu kilom mo lou pi chu. Na, Rosh Hashanah toh. Ama jal a nao anei jal a Yitzchak hung peng, Yitzchak jal a Am Israel te hung peng u chu. Okay. Rachel jong, chuti ma. Rachel in cha anei a, Yosef hung peng a, Yosef jal a Bnei Menashe te hung u chu. Hannah Imeinu jal a Samuel themgao hung peng kit. Chu chu kilom mo lou. Yosef jail a pat a hung potdoh chu Rosh Hashanah ni ahi ati chu ipi poimo na um ham. Yosef chu jail a pat in, jail a tang chu na le. Jail a hung potdoh chu ipi nikho ham, Rosh Hashanah nikho ahi ti chu. Rosh Hashanah nikho ipi apoimo na um ham, ipi apoimo na um ham. Aban le Egypt gam a inatoh u a off nikho. Suti imu nikho. Ipi aloupi na um ham. In vet diu chu tua hi. Hitobang ma chu kavet, inja kasei banga chu first day ni le Sarah Imeinu in nao avop chungchang thu toh Ishmael anodoh chungchang thu na. Hagar toh Ishmael nodoh chungchang thu kisei intin, a Haftorah ahile Hannah taona kisei intin, second day a khu ahile Yitzchak, Akedat Yitzchak kithoi chungchang thu, a Haftorah a Rachel taona chungchang thu. Egypt gam a pat a, Egypt gam a inatoh nauva pat a i-on thol nikho chu, apoimo na ipi ham iti ahile tun, Haran in. Tua Gemara Masechet Rosh Hashanah chu hilchetna pe intin. Egypt a isuhchan nauva pat a natoh chu i-on thol niu chu umlou hihen lang hile Torah ngailutna inei lou diu ahi ti chu. Hiche suti amu niuva kipat a chu Moshe Rabbeinu toh hung toukhom uva, Aharon thempu toh hung toukhom uva, Torah anjil pat u ahi ti chu. Pathen thu angai pat u tai ti chu. Hiche nikho a Pathen thu ahin ngai pat uva pat a chu Pathen ngailutna ahin nei u ahi ti chu. Pathen ngailutna ahin nei uva, Egypt a pat a potdoh ding hung thanom u tai ti chu. Chuti lou hile gagel tavang. Kum khu jat pi na natoh u ta, soh nachang u ta, amaho hin soh ding mong mong a peng kahi ti akigel gam u ta chu. Angaina seu ta chu natoh chu. Potdoh ding lunggel jong anei talou u, Pathen jong agel phah talou. Chuti ahin mu uva, natoh hung ongthol uva, ongthol nikho uva, Aaron thempu toh Mose Rabbeinu in akou khom a, atoupi a, Pathen thu ahil ta chu. Chule amahon jong hung thanom u. Egypt a pat a potdoh ding, Pathen in hou ding ti pa hung thanom u. Potdoh ding, Egypt a pat potdoh ding thanom lou hile, tunia eiho i um lou diu ahi chu. Egypt gam a na itoh diu ahi chu. Hichu ipi nikho ham, natoh ahung off pat niu, Rosh Hashanah nikho. Hetauva. Ima jouse, thil thah hung kipatna jouse hi ivet na hile, Rosh Hashanah ni hi ji ahi chu. Abana, Yosef jail a pat hung potdoh toh Rosh Hashanah chu ipi akijopmatna um ham? Tun, Masechet Berachot, Talmud Masechet Berachot na chu, Perek Haroeh, Haroeh Chalom, mi khat in Rosh Hashanah nikho in, Masechet Berachot na chu mi khat in Sabbath ni nikho a mang anei. Friday ni an naneh chai, na imut le mang nanei, chu na mang a, mithisa khat hung a, akengkoh hung kila itiu chu na, isei kha tau chu na. Na mang a mithisa hung a, kengkoh hung kila ngei ngei le, na insung uva mi khat athi ding um ti nei chu. Khat. Na mang a na hatu ana bal ahile, jet lam ahile, na chapa te athi ding um. Vei lam ahile, na chanu te numei ho thi ding um. Sabbath ni a hitabang mang chu na mat. Ipi na lo ding ham? An na ngol ding ahi ti chu, Khatam Sofer in. An na ngol teitei ding. Chua chu, an ngol pa chun, na insunga gezira phalou, thil phalou hung lhung ding pa chu, an na ngol pa chun, a delay, a stop mai chu, a nullify bol ahi chu, suhtheng ahi chu. Chua chu Sabbath ni hi jing jongle an na ngol ding ahi ti chu. Hitabang mang chu na mat uva ahile. Ale, Sabbath ni a an ngol phalou ti chu na. Shiur khat ve ni a shiur a chu. Sabbath ni a an ngol phalou chu na. Ale ipi na lo kit ding, Sabbath ni a an na ngol chu. Atikun na bol kit ngai chu, Sabbath ni a an na ngol jeh a. Sabbath ni a na ngol pa chu hile na mangset pa lhun louna dinga na ngol hi a. Sabbath ni a na ngolna pa chu a Sunday le na ngol ding. Sunday a an na ngol pa chun, Sabbath ni a an ngol pa na hi jeh a tikun na bol. Sabbath ni a na ngol pa chu le na mang agui lhun louna ding. Na, hitabang ma a chu, Rosh Hashanah ni a koi tabang mang nei a chu. Rosh Hashanah ni a na mang a gul na na mu ahile. Ngai tabang Masechet Berachot na kijih soh kei chu ka sei ho hi. Koi tabang amang a gul amu a, gul in achuh. Gul in achuh a, agul chu ajep lih lou ahile haosa ding ahi ti chu. Eiho thinglhang miten ipi ti le uvam. Mi na seise ding um ding ahi ti uve chu. Talmud Masechet Berachot na chu, na mang a gul na mu a, agul in na chuh, agul na jep lih lou ahile, na haosat ding. Ipi jeh ham, gul kiti hi Pathen in adam sunga neh kivat lou dinga sapset ahi chu. Na dam sunga, na om a na kithol ding, lei na neh ding, neh ding kivat lou a na um ding, ema hou lou haba na nei lou ding. Aneh jouse ma khun, aneh jouse lei na mai chu. Acha hung gu ji ho jong khu na. Atui hung gu ji ho jong khu, aneh khu, lei aneh khu, lei anam jeh a, lei nam hi du talou ahi chu. Adang ka kitep le, injo le a taste um kha dem tia, acha hung gu, acha neh le, lei nam thotho. Thing aneh jong le lei nam ahi chu. Ima jouse aneh chu gul in het diu khat chu. Ahivanga lei nam soh kei bon a ama dinga. Tisang chun lei kineh thim thim le phapen ahi chu. Digest jong hoi jo ding ahi chu ama dinga. Oi jong dam jo ding ahi chu. Hichun geiya chu aneh ning hin tin, chea chu gol namu ahile nahaosat ding ahi ti chu. Ahivanga gamsa namu le vang phalou. Namanga lion, tiger kiti ho namu le phalou. Saipi namu le phalou. Ahivanga saipi chu achunga touna um ho na. Nale. Achunga touna a kisem ho puma namu le vang phakit. In gancha ho namu le hoi. Domestic animal ho namu le hoi. Wild animal ho namu le phalou. Ale tun. Hiche Rosh Hashanah nia namang chu mashma'ut anei, adihtah hi nom ji ahi ti chu. Lhung teitei nom ahi ti chu Rosh Hashanah nia namang chu. Paomo louvin Rosh Hashanah nin jithah nanei le chu. Hitabanga chu Rosh Hashanah nia imang mumu hi guilhung nom, hoiya pat kijil doh ham? Jai seiu. Yosef chu ipi jeh a jail a hung potdoh ham? Mang le ding aum jeh a nahet tauva. Mang le ding aum jeh a hung potdoh hi chu. Hung in tin ahile Pharaoh in, "Hello, Yosef, nang hi mang le thim e," atiuvin. "Kamang hin le ti mo?" ti chu. Yosef in, "Hin seiyin, namang chu kei kahi poi, ale ding kei kahi poi, Pathen ahi," ti chu. "Pathen in eiseipeh dungjuiya kale ding ahi," ti chu. Eiho khat kihile ipi sei diu ham? Ngam, nang hi min mang le thim tiu chu. Hichu, tamtah kan le ta chu. Sei tang. Kiti ding kile ding ahi ti chu. Yosef chun Pathen a kinem nalai chu. Pathen a kingam ahi chu. Pathen pa joh tha apeh chu. Kiddush Hashem agabol ahi chu. Hichea chu khat pan asei. Kum 7 neh neng ding, kum 7 kel lha ding. Kel lha sunga chu kum 7 sunga aninna pa haimil leuva kel lha ding ahi ti chu. Hiche na dinga chu kum 7 anin kum a hi chang khol ding, neh khol ding na. Kum 7 kel lha teng le ineh theina diuva, neh ina kholna diuvin, khakham tonna von koi in lang amapa chu, amapan abona akhol tup ding. Hitabang mihem chu gong in ti chu, khakham chu ching tina ahi, navon chu haro'eh hanolad. Ahung peng ding mupa. Jinga thil hung peng ding muthei tina ahi chu. Haro'eh hanolad tile Pharaoh in ipi asei em? Hitabang mi ding chu keiho Egypt gam a umpoi ti chu. Keiho kabon uva donkey ngen kahiuve ti chu. Donkey chu Ivrit a chamor ahi chu. Israel te in, ya chamor hin ti jiuve ta. Natoh hat ho na. Alhu mangcha lou a natoh kitong kitong. Lep jong kilep ngai mong mong lou ho chamor ti jiu chu. Donkey. Ne tauva jia chu. Natoh jongle hafsaka phat het ngai chu. Break phat het ngai chu. Break mat jiji ngai chu. Eimi ho hi natoh kihat nei chu. Israel ten nikhat na hi thil example a chu. 50 boldoh chu nikhat na na. 50 boldoh ti taute. Eihon katoh uva ahile 200 ni lang kakiboldoh ji chu. 200 lang kiboldoh teng le, a in neite, a factory neite, menahel te in, mihem khat in nikhat na 200 boldoh thei hi la. Tin matdoh jiuvin tin, a factory rule a sem jiu ahi ta chu. Nikhat na 200 semdoh teitei ding tia rule a sem pan ji tau. Chuteng le chun Israel te in, eiho chamor eiti jiu ta chu. Lhu mangcha lou a thil mo put put ti ho na. Chuteng le eiho ikatoh teng le kijouna chu 200 ho chu. In toh, in toh, in toh teng le 200 ho nan jou lou ding ta chu. Abul a kihat, stamina kinei lou. Ki-ol deu, ki-ol deu. Israeli ho khu hile, bol, bol, bol jing thei u na. Speed jong kikhel ding lou, hat chom lou, tia bol, bol jing thei kit. Eiho chu khatvei a vu tile, akim khat iphah teng le kinungle ji ta, surrender ji ta. Hichea chu vele chun, Pharaoh in, kagam uva hitabang ding, khakham toh navon thei ding mi aumpoi. Hijeh chun nang joh, Kan tung e, nang jong kan ngansi tai ti chu. Joseph chu. Ipi jeh a hitabang chanvo chu hung chang thei ham Joseph iti ahile, abul a chu ipi asei em, Pharaoh in kamang hin le in atia chu Joseph in ipi asei em, Pathen ahi ti chu. Kei kahipon, mang le ding chu kei kahipon, Pathen ahi bou e ti chu. Hichea kona jildoh thei chu ipi ham, hiche jal a chu Pathen in ahin tun a, o, kamin nasuhphat na, kamin na kasuhtheng na, ken jong namin kasuhtheng ding ahi atia, Pharaoh in Joseph joh chu ahin tun ahi chu. Hijeh a chu Rosh Hashanah ni a nangin jong, Pathen, tukum sunga, 2022 kum sunga, kaneh ding, kahinna ding jouse, kasum mu ding jat jouse, nang khut a um ahi, tia nagatao ahile, Pathen khut a, Pathen akoi talou ding, nang khut a jong ahin koi ding tai ti chu. Jouse nanga hung hi ding tai ti chu. Joseph in mang chu Pathen in ale ding bou e ati ahile, Egypt haosapu hung kisuh ahi chu. Chua chu Rosh Hashanah teng le eiho jong itao teng le Pathen chu pachat uva, Pathen nang khut ahi, nang thu thu ahi, nati ahile, Pathen in haosapu ahin tun ding ahi chu. Ban le, Rosh Hashanah ni a hi, leiset kisem chungchang thu toh, kisem lou chungchang thu a, Rabbi Eliezer toh Rabbi Yehoshua kitipa mahloket um intin, Rabbi Eliezer in, Masechet Rosh Hashanah, Daf 27, Amud Aleph na chu, Rabbi Shmuel bar Yitzchak in, Rosh Hashanah ni a hi, Rosh Hashanah nikho ipi ti kiminvo ham tile, nikhat ati chu. Hiche nikho hayom hazeh ti chu. Hiche nikho hi, nikhat bouseh pa ipi asei ham tile, Rabbi Eliezer dungjuia chu, Rosh Hashanah ni a leiset kisem ahi ti. Rabbi Yehoshua in, ahipoi, Nisan joh a kisem ahi ti chu. Nisan a leiset kisem e nati tale, ipi jeh a Rabbi Eliezer in Rosh Hashanah a kisem e ati ham? Hichea chu ahilchetna dinga, Rabbeinu Tam, Rabbeinu Tam nahet uvam? Rashi tupa. Rashi tupa Rabbeinu Tam chu hung intin, ani ni hon in adih gelgel hon e ti chu. Ajeh chu ipi ham, Pathen in Rosh Hashanah nikho a hi Tishrei date 1 a hi leiset sem ding lunggel anei ahi ti chu. Leiset sem ding tohgon agol pat nikho, planning abol pat nikho chu Tishrei date 1 Rosh Hashanah ni hi ahi chu. Hiche nikho a hi Pathen in leiset sem ding agot. Atahtah a, physical tah a ahin sem, action tah a ahin sem nikho chu Nisan hung hi chu. Ipi jeh a ani ni a adih ati thei ham? Rabbi Baruch Epstein kitipa in, alekhabu Torah Temimah, Bereshit bung 1 chang 44 na a chu ipi asei ham ti ahile, Pathen in tohgon anei tah ahile, atohgon suflop ding khatcha um theilou ahi ti chu. Tunia agel pat, kasem ding ahi ati chu Pathen in, kasem ding ahi ati le asem tahtah ding tin ahi chu. Lunggel agel ahi chu na. Rosh Hashanah ni a chu kasem ding ahi ati ahile, Nisan lha gei a chu, kasem talou ding, kasem maithei, kasem lou maithei tia lunggel um talou ahi ti chu. Pathen in khatvei agel lhah kalse chu, asem tabang ahitai ti chu. Eiho tabang hilou ahi chu. Sunday ni le khun chalai che ding nagel. Sunday ahung lhun phat na nalung kikhel kit ahi chu. Chutabang chu hilou ahi chu Pathen chu. Khatvei agel lhah le asem tabang bang ahitai ti chu. Chujeh a chu Rabbeinu Tam in ani ni hon adih e ti chu. Pirkei de Rabbi Eliezer in 25 Elul a hi leiset kisem. 25 Elul a pat chun ni sagi sem tavang, ni gup hin sem tang. Ani gup ni chu Tishrei date 1 hung hi ahi chu. Rabbeinu Nissim kitipa in, Masechet Rosh Hashanah, Daf 3, Amud Aleph na chu hilchetna ape intin. Ipi ti hilchetna ham? 25 Elul ni hi anniversary ahi ti chu. Leiset kisem anniversary. Leiset ahin sem, ngai leu chun. Adam HaRishon chu Rosh Hashanah ni a kisem ahi ti chu na. Rosh Hashanah ni chu Adam Rishon ha pen nikho ahi ti ta ahile, leiset chu iti a pat a sem ham, hisap tang. Mihem pa chu ni gup a sem, ni gup ni a sem le. Ni nga na pa chu hin minus tang, iti nikho ham, 25 Elul ahi chu. 25 Elul ni a ahin sem. Ale ni gup ni hung lhun a chu, apungkal 11 na chu, apungkal 10 na theiga aneh tiu na. Adam in. Apungkal 11 na Pathen in athu atan. Ne tauva. Athi ding khel a, apetpet na atha khel a, athu atan ahi chu. Chea chu Pathen in Adam koma, nang jong tuni nikho a nathi ding khel a, nathu katan tabang banga, nakhang jouse, nachate jouse, hiche nikho le athu katan ding ahi ti chu. Chuti ahile semtil a pat a ni gup ni tina ahi chu. Tishrei chu. Chea chu kumseh le ithu atan. Ipi jeh a kumseh le ithu atan ham, bat itam nei val louna ding uva. Nadam sung sese chun Rosh Hashanah umda hen lang. Kumseh le Rosh Hashanah umda ta hen lang hile, ithi teng le bou ithu atan ding Pathen in. Ithi teng le bou thu atan uva le kum 70 dampa chu, kum 70 sunga adammo, achonsetna jouse chu tamval ding ahi chu. Puh jou hitalou ding ahi chu. Kumseh a thu atanpa chun eisuh nem u. Ipuh u agih ding lai chu asuh jang ahi chu. Bat nanei tai. Kum khat sung nasah ding, athem athem a nasah ding pi chu, satalouvin um in lang. Kum khat lhunna a chun apun lam a abon a sa ding hile chun nasah jou lou mai thei chu. Sum nanei lou mai thei. Tua isei u. Sarah imeinu in nao ahin vop, Hannah in nao ahin vop, Rachel in ataona hung kisan nikho. Achuti jeh a Rosh Hashanah ni a hi Pathen in mihemte jong ahinkho athah sem thei ahi ti chu. Renew abol ahi ta chu. Hia chu Rosh Hashanah ni a tao ding apoimo dan chu. Kum lhung kei a chu mihem itao ding ahile broken heart puma tao ngai. Ahivanga Rosh Hashanah ni a chu broken heart puma tao hih jongle chun, natao a, natao popo ahile Pathen in asang jinge ti chu. Ipi jeh ham, hiche nikho a hi Pathen in mihem renew na ding akoi mong mong ahi jeh a. Koitobang akam hin keh tapou. Abana, Rosh Hashanah ni a ithil neh ho. Symbolics ho chu. Masechet Horayot, Daf 12, Amud Aleph na. Chun ipi ti asei em. Vet tho ding ti chu. Symbolics ho chu. Yehi Ratzon sei ding in den vet tho ding ati. Ahivanga Masechet Kritot, Daf Chamesh, Daf 5, Amud Bet na a chu neh ding ahi ti chu. Vet tho mei mei toh neh tho chu kibang poi ti chu. Hiam. Sei a sei thim, physical a experience khalou. Pikana o. Sei jong sei, physical a jong experience, practical a jong bolpa chu loupi chu. Chea chu neh tho ding ahi ti chu Kritot in, Masechet Kritot in. Hiche Masechet Kritot in asei chu Maran in jong ahin pom intin, Arba Turim lekhabun jong ahin pom a, Shulchan Aruch chapter 583, Halakha number 1 na a jong chu asei intin. Chea chu Rosh Hashanah teng le eihon ineh tho u. Custom abang khat loi in, enjoy se, Horayot na kisei pa dungjui a che jong um nalai, tulai a. Avet tho mei mei u aneh lou. Eihon ahile Maran jui ten ahile, ineh tho. Yehi Ratzon sei ding, neh ding. Ipi jeh a poimo ham. Na. Ipi jeh a hichan gei a chu poimo ham. iti ahile, leiset a hi eihon thil ibol tauva ahile, a meaning pa dungjuia chu spiritual world a khu vantil pan ana bol ji ahi ti chu. Rambam in Parashat Lech Lecha hilchetna apeh chu. Jeremiah bung 51, chang 63na a chu, themgao pan, Jeremiah themgao in ipi asei em? Asolchah pa koma, lekha chu nasim chai tengle, sung toh kanbeh inlang, Babylon vadunga chun lehlhan. Chutile Babylon khopi pumpi chu twiin achup ding, hingdoh lou ding ahitai ti chu. Hia chu veleu chun, chulai leiset a thil ibol pau chu, symbolic ho bracha nasei a, hichea kon in ka melmateu a kon neihuhdoh uvin. Kum lhung keiya rimonim tabanga, kolbuthei tabanga ka mitzvot bol u atamna dingin action nabol ahi chu. Tua vadunga lekha sung toh kanbeh a lehlut pa tabang chu ahi chu. Themgao pa in hiti chun bol le chun, abol ahile, chelanga Babylon river in Babylon chu ahup thai chu. Ana suhmang ahi chu. Chulanga gal a bol pa jal a chu Babylon chu kitang thai chu. Hijeh chun eihon jong hiche laiya ka melmateu a kona kihuhdohna ding, mitzvot tamtah kaboldohna ding, nati a nasei ahile, vangam a i vantil pau in, Mem Tet vantil in, atahbeh nasu ji ahi ti chu. Hijeh chun symbolic ho, Yehi Ratzon sei a, bracha sei a neh ding chu apoimo dan chu. Action umlou le kana lou. Jeremiah themgao jong chun, asolchah pa koma chun, nasim chai tengle sung toh kanbeh inlang, twi a lehlut in ti, ati chu. Sung toh kanbeh henlang, twi a lehlut da le kana lou ahi chu. Hijeh chun Yehi Ratzon nasei. A Yehi Ratzon nasei a, hiche kolbuthei amu tam bangin ka mitzvot bol u jong tam hen nati a, naneh lou ahile action umlou ahi chu. Aban kit le langkhat kit na, ngai tavang chu, poi a poimo chu. Rosh Hashanah nilhah a symbolic ho neh kit a naneh a, ahivanga lunggel a ima nanei lou. Hiche kolbuthei kaneh hi mitzvah tamtah kaboldoh theina dinga kaneh ahi, tia lunggel nanei lou le kana lou ahi ti chu. Kum khat nachangset nachai jong nachun kana lou ahi chu. Na inkote hop louvin. Ineh jouse chu lunggel a gel soh kei ding. Vayikartu soneinu, kamelmateu chu ajung pumpum in botdoh in, tipa chu ipi ham? Pakai, ka yetzer hara chu neibodoh peh in. Imelmate ho, physical a melma ho seh seh kisei nailou pi chu. Na yetzer hara, namelma len pen, na yetzer hara seina hung hi chu. Hicho chu lunggel a nagel lou a, gel puma naneh lou leu kana lou chu. Chupet na hi, Rabbi Elia Rabba kiti, Shnei Luchot Habrit lekhabu hin jihdoh pan, ipi ti asei kit tam? Chupet teng le hin, lunggil tah a tao thei ahi ti chu. A Yehi Ratzon seh seh hita louvin nangin jong. Na, a Yehi Ratzon a kisei dungjuia chu, namelmate a kon nahuhdoh hen ti ahile nang nakigel ta chu. Naneh ding, kamelma len pen, ka yetzer hara, jingkah nilhah kakikhop nom louna ho, Torah kasim thanop louna ho, phat ong kanei jousea, leiset thu a bou kakipehna ho a kona, tukal kakikangse theina dingin ka yetzer hara neibodoh peh in. Kavana neitah lunggil tah a natao ding ahi ti chu. Akimo neh neh hilou pi chu. Abang khat loi khun aneh u imacha gel hih ve ta. A kolbuthei kaneh kha lou sot ta chu. Hilou na, naneh kha lou na sot mai lou na. Naneh ding ti. As thu di ham kiti lhum ve to. Israel a kolbu thei a thu khat cham lou pi chu. Adon lai a jong khu, adon lai a jong galou lhau jong nileu chun lhum a lhum. Nupi hon khat in thei thu aduchat uvin tin Israel hung lhun le athu mong mong mu jou talou. Chuphat na hi kolbu thei agu u ta chu. Athu di ti uva adong dong ahol na. Adong dong ahol uva as mo nang duchat a malcha to chi to malcha to goi uva. Aga neh leu lhum pet pet jing. Chia chu nang hon in jo ting le khun, jing ni la ting le khun. Nan gel tei diu hi. Thu di ham kiti lhum ve to. Chu chu gel ngai lou pi, thupi lou pi chu chu. Hiche Rimmon bangin tukum hung lhung ding pa hin. Kolbu thei amu tam bangin mitzvah tamtah gabol doh theina dingin Pakai in eikithopin. Hiche hi vei leu chun. Rabbeinu Menachem HaMeiri in Horayot, injo Masechet Horayot na chu. Masechet Horayot chun vet tho ding ati chu na le. Masechet Kritut in neh ding ati. Rabbeinu Menachem Meiri in Horayot Daf 12, Amud Aleph na asei chu, alunggel uva, hiche ineh ahile, itobang banga kona kihuhdoh thei, itobang bang mitzvah kabol e, physical tah a bol tobang ahi, tia san thei ding chu, superstition ahi, ti, ati jeh uva neh lou ahi ti chu. Ahivanga, Maran, aban le Rambam, aban le Rabbeinu Menachem Meiri kiti ho loi in superstition ahipoi ti chu. Superstition lou pi chu. Jole superstition hisah khau vin ate. Tulai khanga superstition chu ipi ham. Petech kiti ho. Tzadikim te lhan chunga, na. Tzadikim te lhan chunga thing tia, thing bah tia ka um kha ho kho na. Chulai tzadikim pa lhan um, thing tia ka bang kha, thing bah tia ka um kha. Hiche tzadikim pa lhan chunga thing na chu ilo a, cha nei thei lou ho, lukhap noiya ikoi le cha nei thei ve ti chu. Chu chu superstition ta chu. Tulai khanga dinga. Hinge, Arizal ho. Zohar lekhabu, Rabbi Moshe, Rabbi Shimon Bar Yochai ho khanga vang chu, ana lhung tah be ji chu. Okay? Amaho khang chu le Kabbalist khang hi chu. Eiho khanga dinga chu tabang chu hitalou. Jantara mantara tabang ta chu. Lhan lah dunga bang nache uva, nahet uva. Kotel lah dung kahepoi, lhan lah dunga bang nache uva. Lamka lah a min lekha peh nahung ham u. Khutlim tabang ho, na. Hiche nabol a, hiche nakichoi jing ngai le, na parnasa hoi ding ahi, ati ho. Superstition tabang ta chu. Hiche nakikoi jal a chu nahaosat ding lou pi chu. Ipi jeh a nahaosat ding ham, natao jal toh, nachonphat jal a bou nahaosat ding bou chu. Nao nei thei lou nu ho chu hiche thing na chu alukhap noiya koi le nao nei ding. Ama tao lou ding, lukhap noiya le nga chu ikhat chu koi ahile nao nei jing ding. Atao ngai chu. Hiche thing na chu kinep ngai lou. Ama atao ngai. Individual a, personal a hafsaka nei nung nei thei chu. Ken vang ka nei lou ding lai. No hafsaka. No jun tha na chin um leu, them them pot leu chu. Avang na bon va khat vei pot pot hita. Ha? Ha? Tov, abana Sofar. A mitzvah pa hi hoi a pat a kila ham, Vayikra bung 23 chang 24 na. Hiche nikho hi Yom HaTeruah, sumkol mut nikho ahi. Abana Bamidbar 29 chang 1 na. Masechet Rosh Hashanah, Daf 29, Amud Bet na chu. Rosh Hashanah ni chu, first day ni chu, Sabbath toh kituh kha ahile, sumkon mut lou ding, geldohna joh bol ding. Zikaron bol ding. Ipi jeh a Sabbath nia chu mut phal lou ham? Sabbath nia sumkon shofar mut chu melakha ham, natoh a kisim ham, natoh a kisim poi. Hinla, mut lou ding ti chu. Ipi jeh ham, in jo teng le, na houin u chu, reshut, eruv umlouna mun ana hita hen lang. Kal li kal val choipum in, shofar choipum kal li kal val sung le chun, hocha a nei kha ding. Venna a chu mi khat touvin haimil hen lang, na. Ana choi kha thei. Hiche kivenna ding jeh a chu Sabbath nia mut lou ding hi. Hinge tulai khang a chu eruv um soh kei ta chu. Hijeng jongle takana, Rishonim ten bol lou ding ana ti tah jeh uva chu kijui pai pai ta te. Beit Hamikdash um lai a vang chu Sabbath ni jongle ana mut u chu. Rosh Hashanah chu Sabbath a chu jongle ana mut thotho. Tulai a Beit Hamikdash nei talou jeh uva Sabbath ni a chu kha le ni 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 le bou kimut ta. Aban le Yom Hamishi a isim u. Shir Shel Yom a Psalm 81, chang 4na a chu, Tiku bakhodesh shofar, bakeshe leyom chageinu, lha akisel nikho in shofar chu mut uvin ti chu. Lha kisel nikho. Tu Sabbath na chu Rosh Chodesh na phondoh uvam? Kiphong lou. A hapta a Rosh Chodesh a chu ding ahile kiphong ji hi ana. Eva tu chunga chu kiphong lou ahi chu. Ipi jeh ham? Satan in ahet louna dinga. Satan in Sabbath ni chun phongdoh leu hen, ana ki ready ding ahi chu. Oh, chuni hi Rosh Chodesh na? Ati ding ana ki ready ding. Ahet louna dinga chu kiphong lou. Rabbeinu David Abudraham kiti pa in hiche 81, Psalm 81 chu ahilchet in tin. Kum lhung keiya hi Satan in eiho hi attempt eibol bol, attack eibol bol got jing u ahi ti chu. Attack eibol, eibol, eibol got jing u, Pathen koma eihe, eihe, eihe jing u. Pathen in a delay pi, a delay pi, a delay pi. Pathen, vetang hiche te ho lai phatmo dan hi. Judge bol in, athu tan in, athu tan in, athu tan in, tia hi, ei ka he he jing u chu. Kum lhung keiya. Pathen in angaipi ji lou ahi chu. Ole, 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 atipi ji chu. Jing le. Ajing hung hi le, jing le. Hita chu delay, delay bolpi a. Rosh Hashanah ni a hi. Hin choi tang le Israel te chonsetna chu. Judge hite. Cha chu Satan an choi chu. Pathen in hoiche o a witness. A witness in pui tong o. Nisa gati me ti chu Satan in. Nisa gati, nisa toh hung ta. Hiche hi Pakai ka witness. Pathen in witness ding kiti khat bou seh alhing ngai poi, ken witness ding hi khat bou ka dei poi, ni ka dei e ti chu witness. Leiset thu a jong witness ni ngai chu. Hicha chu gache a, Satan gache a, lha gakou ahi chu. Lha gakou ahile lha ana kisel mang e ti chu. Lha thim pet hi chu. Hetauva. Rosh Chodesh ni chu lha thim pet ni chu, lha vah nailou ahi chu. Rosh Chodesh a pat a ni 15 jou teng le bou khun full moon hung pan ji ahi chu. Hung doh pan ji. Aga hol mo ahi ti chu. Kot aga kiu ahi chu, a in a um lou ahi chu. Lha. Ajin a um lou, ti chu. Hicha chu, langkhat kit na chu. Ipi ati ahile, lha in. Hiche witness dinga chu gading nom lou ham. Na. Torah in, asit, nisa toh lha hung hon in lang, hung witness hon in tia lha kilep mang ahi chu. Ipi ati le, Pathen thusei anit lou thei ham lha chun tia ahile. Witness ding kiti chu, testimony bol ding kiti chun, ama tunna ding ahile, bou hung bol ding ahi chu. Ama atunna ding umlou ahi chu. Lha in witness ahung bol le ipi ham atonna di? Atonna di umlou bana ipi ti ding ham? Lha nasan in jong witness gabol hen lang hile, a witness um tah jeh a chu ichonset dungjui chan uva Pathen in ithu atan ding. Atan tah le, Am Israel te jouse kichai diu ahi chu. Am Israel jouse kichai tah leu, Pathen in leiset chu ipi jeh a asem ham? Am Israel te ding jeh a asem ahi ti chu. Am Israel te ding jeh a asem chu Israel te kichai tah le leiset umlou ipi kana o? Kana talou, lha umlou ipi kana o? Kana talou di. Lha umlou jong kana talou di, hijeh a chu lha kilep mang ahi ti chu. Hetauva? Kiddush Levana ibol u chu na. Kiddush Levana ibol jal uva, Levana in eipanpi u chu. Hetauva? Lha igasuhtheng u chu na, ni 15 ni le khun. Masanga ipi jeh a Kiddush Levana ibolpi u ham? Atil a hi lha toh nisa hi avah dan na kibang ahi chu. Lha gache intin Pakai, kho khat sunga leng ni um thei ding hithei poi. Humpi ni um thei poi ti chu. Leng ni, leng lukhuh khat kikop ding hithei poi. Pathen in ipi nadei o? Kani hon a kavah hon dan kibang. Nisa khu avah dan suhnem peh inte chu avahna. Pathen in, kei nang hil ding kahilou. Nang a complain a hung nei in, nang vah joh kalah mang ding ahi ti chu. Hiche chu avah lah mang peh chu. Avah lah mang peh a, nisa a kona bou reflection kilah chu. Sun a nisa avah lou le, jan le a lha vah lou ahi chu. Hiche a kona man charging kilah na. Hiche chu eiho in, hiche lha in Pathen thilsem complain agabolna pa chu chonse a kisem ahi chu. Hiche pa asuhkhel pa semphatna dinga chu Kiddush Levana ibolpi jiu ahi chu. Kiddush Levana ibolpi teng le Pathen in lha hi angaidam jiji, angaidam jiji. Hijeh chun hichen geiya eihon pan ilahpeh jiuva chu ama jong Rosh Hashanah nikho a eipanpiu ahi ti chu. Chea chu Psalm 81 verse 4na a chu, Bakeseh leyom chageinu, lha akisel nikho in shofar chu hin mun uvin. Maran, Rishon LeZion in, Drushim Moed Maor Israel, page number 9 a chu. Hiche nikho a, Rosh Hashanah nikho a shofar imut pau hin, Pathen in Akedat Yitzchak ageldohna hi ji ahi ti chu. Hung kimut teng le, shofar hung kimut teng le, Satan hin nervous ji ta chu. Nikho kichaina hitante ti ji chu. Rosh Hashanah ding iphondoh lou u, lha jong kisel mang kit ahi toh kilhon a chu, hiche nikho a hi shofar imut uva ahile Satan hin, o, nikho kichaina hitante ti agel ji ahi ti chu. Teka beshofar gadol leherutenu, khonunung teng le, Messiah hung teng le, shofar kimut ding ahi ti chu na. Hichu Satan in, hiche pa chu hitante, tuni kaphat kichaina hitai, kathi nikho ahitai, tia kigel ji, nervous ji ahi ti chu. Ipi jeh a nervous ham, lha vah lou jeh a. Lha vah hen lang hile chu, kum kipatna hi bou nalai hi, ati thei. Lha vah lou jeh a chu, kichaina hinte ti, kum kichaina joh hinte ti alai chu. Aman kit le, shofar masapa imut uva hi Satan in, Pathen in, vetang namu am? Kachaten lenga eitun u khu namu am? Mihem ten jong leng khat ahung kitun teng le totorot mut u chu na. Tot, tot, tot. Hitobang ma a chu, mihem ten jong Rosh Hashanah nia shofar imut u chu, Pathen chu kalengpau ahi ti isan nikho tin ahi chu. Kathu tan ding ahi, ama hi kalengpau ahi tia isan nikho hita jeh chu, photchetna ahi chu shofar imut pau chun. Pathen in Satan koma, Satan namu tam, kachaten lenga eitun u khu. Pakai, Satan in, Pakai, amut nge hih diu o, na Torah a ijat vei nasei o, thum vei lang nasei chu la. Hiche nikho teng le sumkon namut diu tia Torah a nasei chu la. Na Torah a nasei jeh a mut u ahi ati kit nei chu Satan in. Pathen in, ahipoi, kei kajih khelkhel jeh a amut u hipon in, amon lenga eitun nomnau vetsahna a amut u ahi ati chu. Chijeh a vet, injo le nave tang, Musaf a amut diu pau kei sei ahipoi ti chu Pathen in. Musaf a imut kit u chu. Musaf a imut pau khu derabanan ahi chu. Rabbi te a kon ahi chu. Musaf masanga bracha isei jou jouva imut pau khu hile deoraita. Torah a kon mong mong. Hiche pa khu nangai jongle Rosh Hashanah nia shofar ngai pa nei tai chu. Musaf a imut pau khu hile derabanan. Pathen in ve tang. Torah a jong kajih kha lou, kasei kha lou, injo le namut diu chu. Musaf a imut phat uva chu Satan in sei ding het lou tai ti chu. Satan in hiche nikho a hi, ipi asei tam. Shofar imut uva pat a ama hi thipbeh a um ahitai ti chu. Imacha sei ngam lou tai ti chu. Ipi jeh a shofar hung kipatna mong mong chu ve tavang. Abraham in chapa anei, nigit nia chep atan, loupi tah a ankong asem, Isak kum 2 ahung lhin a jong. Isak kum 2 ahung lhin nunga jong hi Abraham in ankong loupi tah asem kit nei chu. Lengte jouse akou ei chu. Leng thupi jouse akou khom Israel gam a. Kiddush Hashem abol. Satan in Pathen koma, Pakai, hiche pa Abraham khu kum 100 ahi nunga cha napeh a, ahivanga Pakai hi o cha neipeh jeh in, kelngoi kahin tohdoh e, vapal kahin tohdoh e, beh ati kham. Ati kha lou ve tang, namu am Pakai. Amihem chanpi ho jong ankong aneh khompi a, golnop loupi tah abol a, nanga dinga asem kha am, agati chu Satan in. Abol kha lou ma ahi chu. Chuche Pathen in Abraham koma, ahipoi Satan ngai tang, kachapa khu. Tua nachapa chu hin tohdoh in kati un ahin tohdoh ding ahi ati chu. Satan in, Pakai, kinem hih o, ati chu. Vapal jingcha bon hin tohdoh kha lou, Pakai kakipah e, vapal hi kilah o, bon ti kha lou a, achapa ahin tohdoh na chu hamsa ve tah, ati chu. Vana ga ahi ti chu. Pathen in abol ding ahi, nave tang. Pathen in thu apeh ta chu. Abraham, nachapa nadei tah, nangailut tah, nalungset tah, nachapa neisun chu Har Moriah kaseina mol a hin puitou in lang, korban hung bol in ti chu. Pakai a hung lhan in. Abraham in jong dong sese lou a, Pakai, mipite ho nei khamsah sah a, mihem a kithoi hi aphapoi nati a, mi ho nei khamsah, mi ho bol ho jouse kaga pho thim a, kei abol dinga nei sol ham ati lou ei chu. Complain bol lou. Nachapa Isak a pat a nakhanggui kasim ding ahi, nati hilou ham jong question abol ding lou. Kaltou a, achate kigotna, jingkah amatah in donkey jong kigotna, thing jong kigotna, kaltou. Lampi hung nauva ni thum lampi ajot uve ti chu. Ipi jeh a ni thum lampi ajot u ham? Satan in adisturb jeh a. Ani thum chan nia, last day nia, Satan in tui aletsah e chu. Abraham in angong chan tui apal ta. Abraham in jong chunglang vet ta, Pakai, nasei banga kahin bol. Nachapa hin pui in nati, kachapa kahin pui. Hichen geiya nathu imacha question bol lou hila kahin pui a. Tua kachapa katoh ding pa hi tui in lhoh mang tale ipi kalo ding ham? Chuphat a Pathen in jong Satan aphoi chu. Thangjang am? Ipi ham nabol? Tui chu sukang tang ti chu. An sukang itai ti chu. Thangjang am kija doh kha leo. Cha chu tui asuh kang a hung ta. Cha chu Iskak chu an lhep kit ta chu se Thangjangam chun. Iskak, hoi an chi got no. Iskak in, Har Moria kithoi Pathen hou dinga ti chu. Pathen hou dinga kon chemto mei achoi ji o ti chu. Chemto mei kon Pathen hou dinga choi ji o. Iskak in, kithoi dinga kache hon de chu. Ipi a na kithoi hon de o. Kithoina dinga kel ngai chu la. Kel la na choi hon poi. Nahet ta Iskak. Napan nanga nan thoi got ibou chu. Nahet lou. Napan nang nan thoi dingin tin, anei agou jouse, na upa Ismael chang ding tai ti chu. Iskak lung an koi khai chu. Apa koma kap ei ta chu. He pa, ipi ti ding ham, hoiya iche ding ham, kei a nei thoi got ham ti chu. Boi lungkham in, pa, kel la ati le, Pathen in gong nante. Hicha chu an kihet doh tai ti chu Iskak in. Kei a nei thoi got hi kahe tai ti chu. He pa, hinge, Pathen in na sei dungjuia, na boldoh theina dingin, amun a um teng le kakeng jong nei kanpeh in lang, kakhut jong nei kanpeh in ti chu. Hinge kalungthim a kakipah e ti chu. Pathen dan khat bulhit ding chu kakipah e. Hijongle physical thu a kahung kitom kha mai thei e ti chu. Chem kan mu teng le kakichat jeh a kahung kitom kha mai thei e ti chu. Har Moria lhun tokah hon chu Abraham in Iskak khut atuh e ti chu. Jole jam khante ti chu. Alhun hon, Abraham in sung hong aman an kigol tho tai ti chu, altar ding chu na. Altar ding chu sung hong an gol e chu. Khatuna thupi tah um di dan a ho. Agol e chu. Khupa ding agol e chu. Iskak in jong aga gol hu kit e chu. He pa ken na bolpi ing o. Ama kithoina ding. Moupan ama kicheina ding hol, ama tah in kichei tabang a. Ama tah in kibol kit e chu. Athing ama tah in kigol kit. Kakidoi chu. He pa kakhut hoiten kan to. Kakeng jong hoiten kan in ti chu. Hicha chu Abraham jong chem aladoh. Achem chu kave na hile, kosher lou. Ne tauva. Chi sokhet bol le sa at na dinga jong chem ahim thet ngai chu na. Sokhet te chem chu. Avet le him lou ahi chu. Chi pasu le atin de, aga nol tha ahi chu. Aga tha nol ahi chu. Aga tha nol kah jeh a chu Iskak hingdoh ahi ti chu. Ne tauva. Chikah a chu vantil te toh Pathen hon akinin lou tai ti chu. Vantil te Pakai ipi nabol na ham. Ngahsah in. Pathen in. Kum lhung kei a na deh deh u hilou. Tua thi ding na it kit u. Pakai ahipoi, huhdoh teitei in Iskak khu. Apan asutlih mama ding ahitai. Pathen in jong, chitau le kakham tauvang ti chu. Vantil hung kumsuh in Abraham ahin kou tai ti chu. Abraham, Abraham. Bol hih in. Abraham in koi nahi o. Vantil kahi ti chu. Nang ipi nang bol la, kei toh Pathen kikah phu, pot pot. Pathen in eisol ahin Pathen thilsei bol dinga hung kahi, ama tah in hung lhap lou le kabol lou ding ti chu, kabol thotho ding ti chu. Hichea chu Pathen in vankot ahin hong in, Abraham, chapangpa chunga chun imacha bol hih in, nakhut jong lam hih in ati ta chu. Ale Pakai nasei sei kahung bol a, question dong tam lou a kahung bol. Tua bol hih in ati kit ta. Ipi ti ta o ti chu. Lungkham hih in. Abraham lungkham hih in. Ven Pakai. Kachapa, question dong tam lou a, kahin pui tabang banga kachate ho jong. Ahung chonset teng leh kachapa Iskak a pat a khang hung peng ding ho jouse jong, achonset nau. Question dong tam lou a ngaidam jin ti chu. Hinge, kangaidam ji ding, shofar ahin mut teng leh kangaidam ding ti chu. Abraham in, ipi ham Pakai shofar chu. Shofar ahin het kha nailou chu. Pakai ipi ham shofar chu ati ahile, kinunghei le chun mutan nate. Aga kinunghei ahile, belam. Nang bol a na ki-oi. Belam chu hung lhai gu ahi ti chu direct a. Hung lhai a, iskal chu pehdoh a, ama joh kidoh ding ahi ti chu. Kidoh gu ahi chu. Peh. Iskal pot ne chu. Peh. Kei joh kilhan ding kei bou chu. Peh. Hung ti gu nai le, Satan na tu kit nei chu. Chi hi tang, chi hi tang ti kit nei chu. Ana tu kit. Hicha chu Abraham in kelngoi nang bol a ki-o chu aga ladoh in tin. Hicha chu kelngoi joh chan tu hon ahi ti chu. Hicha pat a chu Pathen in vele chun, suffer an mut teng le ka ngaidam de ti chu na. Itobangin chonse hijongleu, suffer git an jah nikho ti an mut teng ule, achonse jouse ka thoidam in renew ka bol jiji ding ahi ti chu. Na chapa la dong tam lou a an pui jing jeh a. Chupet na chu Satan ipi abol de. Hali se su ahi chu. Chujeh a chu, vetang, Abraham against theina ding le, Abraham chunga thil phalou asu teitei na dinga, Satan in complain na bol chu na le. Vetang nang dinga, acha khat cha atu lou, kelngoi khat cha atu lou. Hiche complain aga bol jal a, itobang chu hung suh lou ahi chu. Pathen in hiche kelngoi, an mut teng, kelngoi ki an mut teng ule achonset nau ka ngaidam de ti hung potdoh lou ahi chu. Chu jouse ipi jeh ham? Satan in complain bol jeh a. Achapa neisun khu vetang an tudoh lou hel de aga ti jeh a. Thilpha hung potdoh lou ahi chu Satan in complain ana hile. Chua chu Rosh Hashanah hung lhun teng le, suffer imut teng le Satan thip ji tai ti chu. Abraham te khanga jong complain kabol hat jeh a, hichen geiya thilpha an muna thei diu, achonset u toh thoidamna thei ding mitzvah khat hung potdoh lou ahin, tun jong seibe leng, mitzvah loupi tah hung potdoh be kha kit khante. Thip beh a kium ahi ta chu. Asikhar kimu ma thip beh a um. Satan chu thinglhang nupi ho nahi hen lang le, tuibuh amu ma thip chen um ding chu. Chua chu, Rosh Hashanah nia shofar git ngai ding, jah ding pa loupi dan chu. Na jah a, na jah a hile, chonset nau chu renew. Alou thei lou a. Shofar git pa hi Pathen in Teruah ko vei na mut diu ahi ti chu. Torah a chu. Teruah Bamidbar bung 29 chang 1. Vayikra bung 23 chang 24. Ban le Vayikra bung 25 chang 9 na a chu. Torah sunga kiseina jouse a chu Yom Teruah ti chu. Teruah bou na mut diu, Teruah ko vei na mut diu ti chu. Ale Teruah ko vei mut ding chu Teruah chu itobang ham kihe talou. Teruah chu ko vei, Teruah chu itobang a ging ding ham he talou jeh uva chu Tekiah, simple blast pa chu. Ti chu Tekiah ahi a. Shvarim chu ti, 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 thum vei pa khu ahi a. Teruah chu ta, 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 ti a imut pa khu. Bana Tekiah in akhah kit. Pathen in Teruah ti chu ipi tobang hidem o, Tekiah, Teruah, Tekiah hidem. Ahilouleh, Tekiah, Shvarim, Teruah, Tekiah hidem. Na, chuchu koimacha sor talou, Rabbi te khatcha sor talou chu Babylon a iga suhchan uva pat a hi, i Torah hetna pau mang ahi ta chu. Level ni mai ta chu. Chuche a kichih chet pa, adih chet pa koiman het talou. Hia chu abona i brush u ta chu. Khat penpen ana dih teitei na dinga chu. Chuchu chomlam pen a kan sei hintin. Tashlich ichi pau chu. A source chu ahile, tua isei u chu number one. Abraham te thusim a chun na, ahung nauva, lampi an pal nauva, hichepa chu a source number one hintin. Ban le, Tashlich pet le hin, Mikha bung 7, chang 18 na pat na, chang 20 kikah ho kisim a, מי אל כמוך נושא עוון ועובר על פשע לשארית נחלתו לא יחזיק לעד אפו, hiche ho kisim e chu, Tashlich a. Aban kit le Kaf HaChaim Sofer, chapter 583, Halakha number 30 na a chu. Hiche nikho tashlich nga iga che uva, isakhao u iga sop uva, isakhao u iga sop theng pau chun, ichonsetna pau iga sop theng u ahipoi ti chu. Hichu hetau. Tashlich kache in kachonsetna jouse kaga buhlha tai. Hilou pi chu. Nachonsetna nabuhlha lou hile chu. Ipi ham iga buhlha u chu, ipi ham iga paimang u chu twikhanglen a. Ichonset bol jal uva vantil against isem pau chu. Ivantil semdoh pau joh chu twikhanglen a iga lemang u ahi ti chu. Ichonset pau hilou. Ichonset jeh uva thilse hung lhung thei ding ho chu. Leiset a. Chonset jal a, chonset jeh a thilse itoh kha thei ding ho chu, iga paimang joh u chu. Ichonset pa vang chu um nalai cha. Nasop theng nailou chu. Nachonsetna pa vang chu va hoitah nabol ngai ahi chu. A source number 2 ahile, Nehemiah, themgao Nehemiah bung 8 chang 1na a chu. Hiche lai mipi ho jouse chu vadung panga akisukhom uve. Lha sagi lhin ni in mipi jouse chu vadung panga akisukhom uve ti chu. Lha sagi lhin ni chu ipi ni ham, Nisan a pat a nasim le Tishrei chu lha sagi lhin ahi chu. A source athumna, Lengte 1na, bung 1, chang 33na. Nasuhte, nalengpa suhte khat toh kipui inlang, Gihon vadung. Gihon vadung a chun lengpa ding chu thao ganu uvin ti chu. Chong chu a source khat ni, tashlich bol ding a source khat chong chu. Cha hi cha jong asei intin, Yalkut Yosef a jong. Numeite chu tashlich ache diu ateitei poi ti chu. Okay? Numei ho chu ngai jong ngailou, teitei jong hilou. Ache nom tinten uva hijongle, chanu a tah ache diu. Pasal ho toh kiha muto louna dinga ache u ngai. Nabol nom tinten uva ahile, na insung uva tep khu hong uvin lang, tua kasei. Mikha bung 7, chang 18 a pat chang 20 kikah chu sim jongle chun hun set. Pasal ten iga bol teng ule, twikhanglen khu ivet diu. Ivet ding uvin tin, twikhanglen a hiche. Kachonset jal uva, kachung uva thilse hung chu thei ding jouse chu, hiche twikhanglen a hin kalelut tauve. Sakhao ho, suhtheng diu. Cha chu ile jou uva pat a chu, hiche vantil. Thilse ibol uva pat a vantil isemdoh pau chu, twikhanglen a khu ilelut hitan tin, Rosh Hashanah jou a twikhanglen a nakijap kit leu nanungpui diu chu. Numei hi pasal a dinga nekdo ahi chu. Nekdo chu ipi ham tile, i mirror ahi chu. Pasal te mirror ahi chu numei hi. Ama hi mitzvah jong chayav lou, hena, Torah sim jong chayav lou ahi chu. Heta. Amaho chonset chu achanu le achanu lou, nida jui le jui lou, male khala ala le ladoh lou ho chu, amaho dia thupi pen ta. Torah gasim teitei u ngailou numeite dinga. Eiho chu Torah sim teitei ngai. Bitul Torah nabol jouse chu chonset ahi chu. Numeite ho chu Torah sim louvin, tiul gache jongle kholou ahi chu. Achonsetna kisimpeh lou ahi chu mo chu. Avangphat nau het uva. Navangphat nau chu. Pasal ho hi, Torah sim ding phat anei a, thil manlou pua kisah bui jongle chonset ahi. Chuchu pasalte in ichonsetna pau isop theng pau le, naji nachate jouse ahuh ahi chu. Najinu chonsetna jouse jong chu nang nagabol le, abonna najinu chu nanga ahi chu. Nang nabol le ama abol ahi. Torah sim ngai poi ti phat a potdoh tau chu. Tov. Hichen chu iphot intin na. Halakha ho hile phat inei leu jil kit nau tin. Tua kasei cheng chu a index ho ngen ahi chu. A index pa athu umdan pa, safar umdan, chuva umdan, na, ataona umdan pa kasei intin. Iseidoh ho jouse Pathen in phatthei boh piu hen lang. Iseidoh ho jal in Divrei Torah, Pathen thu iseidoh jal uvin Pathen in jong ilungsung uva chuva dihtah ibol theina diu lungkot eihon piu hen lang. Rosh Hashanah ahi ding dol tah iman theina ding uvin Pathen in eisuboi diu umlouna dingin eiveng u hen lang. Adammo jouse hung damna ding hi hen lang. Lehavdil ben chaim vemetim, athisa ho jouse jong lhagao dopsangna ding hung hi hen lang. Adidia Shmuel Mishau ben Sarah, ama lhagao dopsangna ding jong hung hi tahen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.